นะครับ เมื่อหาที่นั่งได้แล้วก็ให้นั่งสำรวมนะครับ สงบจิตสงบใจนะครับ วันนี้เรามาด้วยบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับ Iminā sakkārena sammāsambuddho bhagavā. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gacchāmi. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna me ratanaṃ passassāvakā etesu sandhāni bhante thīrā yathāyaṃ padīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye ananti itipi sāratiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ jinārakkhaṃ vandāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo jane tasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno susikkhito devamānuse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo mahorattiṃ buddho อาจารย์สุกัญญา คำวรสกุณีครับ คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ถวายเครื่องไทยทานและปัจจัยแด่พระสงฆ์รูปที่หนึ่งครับ และพร้อมกราบเรียนเชิญคณาจารย์ด้วยนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā cando sabbarogattako yasavattako vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ Lokanāthaṃ abhirūpo mahāpañño. Khamatha me bhante. ข้าแต่องค์เทวะ บูรพปรมาจารย์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ อันเนื่องในกรณียกรรม คือกายกรรม วจีกรรม ผิดประมาทสิ่งหนึ่ง ประการ แด่ผองข้า ผองข้า ธูปเทียนชัยเครื่องของหอม ระนดนอนเย็น เป็นสุข ทุกทิพาราตรีกาล